Ішкі есебі бар достық. Беларусь халқы елімізбен шынайы қарым-қатынасқа қаншалықты дайын. Тергеу бюросы бағдарламасының тілшісі Николай Энеланы Минскіге арнай барып, қарапайым халықпен етене араласып, осы сауалға жауап іздеді. Сондай хоккейден өткен әлем чемпионатының есте қалар сәттері мен заманауи компьютерлік ойындардың жүзеге асу бағыты қалай бастама алғанын бүгін біздің арнадан 18:30-да тергеу бюросы бағдарламасынан көре аласыздар.